Lelo Samuel Wara akunena kuti Dr. Michael Bizwick Usi amene ndithu ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi akupanga ndale zamasiye. Ayiwa akunena izi kuti mukuona kwawo Aluwara akunena kuti Michael Usi palibe munthu amene anavoterapo ku chipani kuti akhale president wa UTM, komanso kuno ku Malawi palibe amene anavotera kuti akhale vice president wa dziko lino. Mphamvu zija zinangogwerapo kuti munthu amene ndithu anali pa mpandopo adatisiya. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti kodi tsono Samuel Wara ndi chifukwa chani akunena kuti ndale zimene akupanga Michael Usi ndi ndale zamasiye pano pa Nyasa Voice Box. Yes, good evening, comrades. Maswera bwanji. Aifetiri kumuzi taswera bwino. Comrades, people are talking, Usi. Pepani. Pamene pali network, pamene tikuyankhula pano. Comrades, let me tell you one thing, Malawians. Zina zomwe mwina timalingalira kuti zitachitika, ifezo tikhoza kupanga bwino. Komanso, kumalawi kunali yense ndi ufulu osintha dziko lathuli. Koma Mulungu amapereka mosiyana, ena amapasa usogoleri pa nthawi yache nawonso. Panopa tikuona zambirimbiri anthu kukamba za Michael Usi, we compare Michael Usi ndi anthu ena, mwina we compare Usi ndi Kabambe, kapena we talk about Secretary General chipani cha UTM Patricia Kariate. We talk about so many people. Koma chenicheni ko dufuna chani. We need a good leader in Malawi. So ndikaisa tsankani mene ineyo pa ineyo ngati Samuel Wara. When I follow this, the politics of Malawi, aliyense ali nthawi yake yopanga zabwino ndi kupanga soma brand. Chimodzimodzi chakwera ana ndi nthawi yawo ndachilima. Zomwe anapanga bwino ali limodzi ndachilima. Pena atasemphana anapanganso zinthu zina zabwino kapena zoyipa kwa anthu ena. So let me talk about Michael Usi amene khangati he's at the center of political controversy. The thing is, what you have to know, Malawians, no one voted for Usi to be the vice president of this country. You must understand this. Usi to sit na voted if Malawi. We never voted Chilima and Usi. Kutakali bomba. Never. We voted Saulos Chilima. Malawi don't say fetina voter Saulos Chilima. Therefore, whatever Usi is doing, kaupanga claim do UTM is also ndezi zake zimene zozo. That is his own thinking, his own way of doing things. Angata amene anavotera Usi kukhala msogolera kapena vice president wa dziko. Usi is there because of amene tinavotera namwalira. Therefore, there's no way a situation imene anthu ambiri mukudana nayo ingakhala right on the ground. So munthu amene akhapo sitinavotera. It's just the same like Joyce Banda and Khumbo Gachali. Atakhala atamwera bingo. Tinasankha Joyce Banda and Khumbo Gachali kukhala vice president anasankha Joyce Banda Khumbo. We never voted for Khumbo Gachali. And because of that, Khumbo Gachali panopa even vice president wake. So kapena mukafanze vice president wa Chilima, kapena vice president wa Joyce Banda. Ayi. Komanso president wa Joyce Banda simukafanze ndi president wa ndani wa Chakwera. Because Chakwera tinambika pampando with our votes. Joyce Banda anali president wa dziko after the death or the demise of the president. Ndi mene constitution ya chama la hili. So mwina kuza chonchi Malawi. Munthu amene amakhala pampando wopanda vote yanu. Palibe chene mukagwirizane naye. Palibe. There's no way somebody was never. You know, that's why sometimes I fail to understand Usi. Even Usi Kamasha, you know, I'm the vice president of the Republic. Komanso, the president wa Chipani. Aye. Even in convention, ya UTM, Usi was not voted as the president of the party. Never. Even he was not even voted as the vice president of the party. Therefore, tene content zona mala kodi munthu wongokhala pampa just the same. Bambo wako anali millionaire amwalira. Iwe ngutenga chuma chimenechi. Kauzipanga uhule uzimwa mowa. People just look at you. Uyu chuma chitamasiye. So Usi akupanga ndale za masiye. Ena kamera ndi udindo ndamena na Saulos Chilima panopa anamwalira. So because of that, tikamakamba za Usi tungotaya nthawi yathu. Even those people that might Vera Kantukule ndaifufuza nkhani yake. Vera Kantukule has never been UTM. And she never had any position in UTM. Koma ndi minister mboma. Therefore, they are different. Munthu amene tinga makambi, that's what we kwambiri za Saulos Chilima from Chitipa to Nsanje, because Chilima was voted and about paper. Ndi nani? Ndi ndani uyu Lazarus Chakwera. That's why amarambi tikusokoza. Koma tikataya nthawi kumaona za Usi zitungotaya zabe nawo nthawi. Let's UTM work with the people who are elected to their UTM convention. Nthawi Chilima wa moyo. Nthawi Chilima wasangidwa ukhala president wa Chipani. That's it. Awa Usi wangobwera mu mwasoka. Ndemu ndakabwera mwasoka.
zokamba zake zimakhala zabwikabwika, because he never shared us about his vision when he was before he became the vice president. Asana mwelesa uchu sada tuzepo kampa campaign, he never campaigned usi kuti akazola boma zapanga chani. So Malawians, comrades, let's not be wasting time with Usi and Amina Choka Gutemu. Let's not waste time. These people are not even voted for. Ku convention UTM, Tamile Saushima Amaka president. He never took a part. He never had a position in the party. Kwa ngoli constitution ya UJ, constitution ya UTM inamrora kuti muntu akasangira graduate amakala vice president wa chipani. That's it. But let's look at politics whereby people will vote them into power. Monga ine ni mamnena Chagwera is useless leadership yake, because he came to us, he campaigned kwa Malawi amatipangira campaign, anapanga campaign kumatuza tikawamboma tikapanga chakuti, and we voted him because of those lies he used to tell us. So when I blame Chakwera today, nikamapanga blame Chakwera, even blaming some other people, I mean tina sanga pama vote kama MPs machani, because they came to us, they connived us, they campaigned kuti azatipanga azasinda zindu muziko muno. Pamene panopa in the real sense they're not changing anything. That's why anthu amene tukwana koma usi otinga mtukwane, we never gave him a vote as Malawians. So why do we waste our time? When we're wasting time with us, that means we're not a serious nation. We're not serious people. Because serious people look at how did the Usi come there as a vice president. Di maliro tawo achitika. That's why tikumalira kwambiri munthu amene tinamvota tosa Malawi 1 million votes plus kuphatikiza ndi Chakwera ananotina waboma. So today when we talk about Ausi, mungotaya nthawi kamene uchoka muitemo opanda maudini, don't waste your time. I like the way Kariati said kuti vera kantukule, he never put on salamba opaka msonkhano wa UTM kapena salamba ovaa makaka UTM, just like the Usi. These people are UTM samavutike nawe amene simu nasankhe convention here angokhala pa maudini ochoka cha maliro kaina ukaka mina boma mu choka cha maliro mwewo. That's it. So the thing is, the issue of let's not waste our time, Malawians. So many Malawians that are in support of change in Malawi, transformation type of politics. Mina Malawi fun. Ausi wangu liche desa Ausi. Asiye nazija. Koma vice president wao si wa mphavu kati vice president wa Ausi ulingati wa Khumbo Kachali. Uso gojongo ndi basi. Gwina akamwena kukhalapo. Ndi agenda yao umeona mnaziko analibe. Ausi alingati Kachali Khumbo Kachali. Akhumbo Kachali kakanda agenda yao mnaziko la Malawi. Bwezi panopa ndi chipani chachikulu kwa basi ku Malawi. So anthu ena kana votera pampando. Koma Khumbo just became a vice president. Kungo pesa akamati manna came from heaven, ndiye maudindo amene achinausa kunyadira. Maudindo uchoka kumwamba kwa Mulungu ndi amene wao alibe ndi agenda ili yonse kuti angasine zinthu muziko. Even other kake na pa vice president pamene asiye ora kaya president wa UTM kumaka kamina asiyeni, he cannot help us. We never gave him a vote. UTM, you didn't vote for this man convention. Why do you waste your time? Amana zo stand high basi ndikusi kausa kumugenda miyala musera zimugenda, because no one voted for him. He just joined that, he just took that position because of Maliro. So munthu ongotenga zinthu zokufa kale ndi ukhala. What do you expect? Even mutu wake sikuenda so bwino ya. That's why yangu zinthu zabwekabweka. He's got no agenda to change this country. Azikapempha ndalama indi azikapempha ndalama na siku tuno wakhala po wakutenga akudya ndalama zoti sana desilu ndalama Malawi chocha vote. So let's not waste time, comrades, about this Usi type of people. Kapena amina uchoka kuite mawawa. Leave them, they're useless. That's what I can say. We never gave them votes. Palibe papene wewe mtapila kwa electoral commission kuti kodi usali pati. Mwina kapeza constituency umene analuza. But many zili palopa the vice president waziko. As I said, we never gave him a vote to be the vice president of this country. We never. It was just by virtue of the constitution ya bomb, the Republic Constitution. He's just another useless guy politically. Thank you, comrades, and good evening. Thank you.